Sudah sampai di stasiun Solo Balapan, kita sekarang menuju langsung ke bandara. Perjalanan nanti kurang lebih sekitar 1 jam dari Solo Balapan menuju Bandara Adi Sumarmo Solo. Oke teman-teman, ini udah sampai di Bandara Adi Sumarmo Solo. Sekarang waktu masih menunjukkan pukul 9. Kita tinggal nunggu check-in-nya aja. Jadwalnya pesawat nanti masih sekitar jam 11 kalau nggak delay. Semoga nggak delay. Berada di ruang tunggu Bandara Adi Sumarmo Solo untuk menunggu keberangkatan pesawatnya. Jadwal tepatnya sih jam 11 lebih 5 menit kita terbang. Semoga aja nggak delay.
prohibited while in aircraft. Ladies and gentlemen, you may now enjoy our in-flight entertainment program for this journey. Thank you and wish you a pleasant flight. Lead you to an emergency exit. Jika harus mendarat di air, baju pelampung terletak di samping atau di bawah tempat duduk Anda. For a water landing, there is a life vest beside or beneath your seat. Pasang melalui kepala, place it over your head, dan hubungkan kedua talinya. And bring the two straps together. Lalu kencangkan dengan menarik tali. Now tighten by pulling these straps. Untuk mengembungkan baju pelampung, tarik tombol ini untuk mengalirkan oksigen. Should oxygen masks drop from the compartment, pull the mask towards you to enable terdapat kartu petunjuk keselamatan. In your seat pocket, there is a safety instruction card. Bacalah dengan teliti. Please read it carefully. Pastikan telepon genggam beserta seluruh fiturnya dimatikan. Para ibu yang sedang berada di kamar kecil diharuskan segera kembali ke tempat duduk dan kenakan sabuk pengaman Anda. Terima kasih. Ladies and gentlemen, sepasang Oh, tempat sewa tengah kayu. 20-member airlines working together. SkyTeam connects you to more than 1,050 destinations worldwide. Checking flight details. Reading up on your destination. Finding travel passes information. With SkyTeam, preparing your trip is child's play.
dilaporkan 31 derajat Celcius. Silakan mengenakan sabuk pengaman, menegakkan sandaran bersih, melipat dan mengunci meja, serta menyimpan sandaran kaki dan layar video ke tempat semula. Heavy penalties are imposed for disregarding the law. Bapak dan Ibu yang terhormat, kita telah mendarat di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten. Selamat datang di Jakarta. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah dipadamkan. Nama Garuda Indonesia, anggota BNSKI. Aman. Nama Garuda Indonesia, anggota BNSKI. Aman. Ladies and gentlemen, we have just landed at Soekarno-Hatta. Ini udah sampai di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta. Ntar lagi langsung kita menuju ke pameran otomotif Gias di ICBSD.